Sat i 40 minuta. Stojim u jednu tačku. Sat i 40 minuta. Arap i Adam gole kao da sam ih pustio pre 5 minuta. Kakva je genetika? Goni se zec do iznemoglosti. A ovo je Stara planina. Nije polje. Krš. Lepota. Za ovih sat i 45 minuta nisam brojao, ali mislim da ga 5. put vraćaju na isto mesto. Milina. I za oči i za uši. Moje zveri od 11 mjeseca. Genetika. Takva im genetika. Oni uživaju da gone, a ja da ih slušam.